Te juju patturu turu. Te aja gorong gom agon mone gorong mor bhei ar bonun. Te mui toma sidu aro ni guri request gorongotte ekkan. Te tumi do Chakma video ekko amar release obar age. Te se video bepare mui hoi dibar jeyong, hoi dibar chesta gurim. Te tumi, mui tara video bo se agede YouTube-ot seyongoi, YouTube-ot sene sei bohut dol peyong mone gorong. Motamuti dol o mane views-ot enjoy gora pore. Te mui tara channel-o description-ot di dim, tara channel-o subscribe guri jeyogoi. Te aro ittur hoda lamba jora no gurinei tara video arambo guri sei. Monan mon hari nilo, najong najong homorobo, ajong ajong ajibo, najong najong homor. Te thik age salan, nachani bahut dol oye, bahut phone guri janiyon, bahut dol oye mone gorong. Te morottoi milebore pakka potte sob bej bej gom lakke, pora sigon gurotte. Te tomattun video bo henjan lage, video bo jodi gom lagede oi tumi mo channel o subscribe guri jagoi, aro poredi dega obong tomar loi. Te aro poredi video loi aro nuo nuo video loi mui dega de gurim tomar loi bekkun gom.